Asini rohama di hamu doh dami nasian Tuhan dewa tamata doh sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom amanginang salam parkhorasan salam sunedesi sarihon ngulu parto diomu. Sesibuk apapun berdoa kepada Tuhan, memuji muji Tuhan dan mendengarkan firman Tuhan. Hari ini 2 Tesalonik 3 ayat 16. Alai manotong jala mangipas madamena dileho Tuhan si pardamei Tuhamuna. Didongani Tuhani mahamu sudena. Dan ia, Tuhan damai sejahtera, kiranya mengaruniakan damai sejahteranya terus-menerus dalam segala hal kepada kamu. Tuhan menyertai kamu sekalian. Demikian firman Tuhan. Amanginang, kata yang sama saya haturkan, saya sampaikan juga kepada amanginang semua dimanapun berada. Tuhan menyertai kamu sekalian. Amanginang ate, God bless you non-stop. Itulah artinya itu amanginang ya. Didia peho mangulak kaulot tasadarion. Tuhan menyertaimu. Yakinlah akan firman Tuhan hari ini. Jangan takut, jangan ragu. Lakukan pekerjaanmu. Hadapi semuanya. Bersama Tuhan engkau mampu melewati segala rintangan itu. Nah maka apa yang dikatakan oleh penulis kitab Tesalonik. Dia memohon kepada Tuhan kiranya Tuhan mengaruniakan damai sejahteranya terus menerus. Tidak berkesudahan dalam segala hal. Maka doa kami juga kepada Tuhan kiranya Tuhan mengaruniakan damai sejahteranya kepada amanginang dimanapun kita berada. Dalam segala hal. Ya, dalam segala hal. Damai sejahtera itu mengajarkan kita menyikapi segala sesuatu dengan baik. Melihat ke depan, jauh ke depan dengan baik bersama tuntunan roh Tuhan. Ya, damai sejahtera itu kiranya melingkupi keluarga kita dan pekerjaan kita dan orang-orang yang kita kasihi. Bapak, Ibu, Saudara-saudara, sungguh luar biasa. Demikianlah juga kiranya dua permohonanmu kepada orang-orang yang kau kasihi, kepada orang-orang yang ada di sekitarmu. Katakanlah hari ini kepada kolegamu, kepada saudaramu, temanmu, anggotamu, Tuhan menyertaimu. Di pasu-pasu Tuhan, tamah mamanginang, tadi homa buku di nomor 120 lalu ayat 5. Sai songoni di tanda Tuhan tajol mai nama ngoloi hatana Tina sabang soi hapor seao nido parti nanda ani padohot pakirimon nang aholongoni padohot pakirimon nang ha holongoni. Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.